Kolmveerand aastat tagasi otsustas linnavolikogu liita Rahvarinde muuseumi lauluväljakuga. See keskus siin omakorda tutvustabki laulvat revolutsiooni, lauluväljaku ajalugu ja rahvarinnet. See koondab kõike seda kolme, mille ühine nimetaja on lauluväljaku külastuskeskus. Ja miks ta lauluväljaku külastuskeskus on? Ta on lauluväljaku külastuskeskus just selle tõttu, et me anname siin lisaks loole edasi ka emotsiooni. Seda emotsiooni, mis on meid ühendanud siin laulukaaral nii 19. sajandil ja kuni siis selle perioodini välja, mil siis olidki märgilised sündmused just siin samas lauluväljakul need nii nimetatult siis öölaulupeod, ja laulev revolutsioon, millest on siis saanud või õigemini millest siis meie oleme saanud tuntuks mitte ainult siin lähiregioonis, vaid üle maailma. Taasiseseisvumise ümmargune tähtpäev on ukse ees ja lauluväljakul on selle tähistamises üsna suur osa. Ta algab öö laulupeoga. 20. augustil on siis alates kella 7. kuni siis südaööni mõnus kontsert, millest võtab osa enam kui 450 lauljat artisti. 21. augustil toimub perepäev ja see ongi kannab nimetust taaskohtumine, mis siis on Tallinna linna poolt korraldatav üritus taasiseseisvumispäeva tähistamiseks. Just nende pidustuste tõttu ongi keskus esialgu külastajatele suletud. Kõigi jaoks avatakse see augusti viimasel päeval. Iga rahva jaoks sümbolite omavad eksistentsiaalset tähendust. Kui rahval ei ole sümboleid, siis ei tule ka vabadust. Ja need sümboleid meil on tegelikult väga palju. Lauluväljak, Kaitseväe orkester, meie ajalugu. Ja me ei saa ja ei tohi seda unustada. Ma arvan, et on väga sümboolne, et muuseum, mida me avame, saab olema just lauluväljakul. Pidulik avamine praegu uudiste eetrisse mineku ajal veel kestab. Kuidas see toimus, näete juba homsetes uudistes?